Hkristu hta tsawra ai Asha ginwang kata na buga hpung shagu hta shanu shingbyi nga ai nu wa hpung masha chyinban mahkra hpe e, ngwipyaw nga myit ga, สวัสดีครับ ngu nna, Htai Mungdan Bangkok kaw nna kabu gara shakram dat nngai law. Ngai na mying gaw Maran Hkali rai nga ai. Ngai gaw Bangkok Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a magam gun langai mi rai nga mali ai. Dai ni na ahkying ten hta e, anhte mungkan mungdan shagu gaw, ndai coronavirus COVID-19 ana zinli kap ra nna hpe e, dang gasat nga ahkying ten hta, shamyit nga ahkying ten hta, asuya ni, mungdan shagu gaw grai pu ba nga ai ahkying ten rai nga ai. Dai hte maren anhte nawku hpung ni mung, hpung masha chyinban ni hte mung, yak ai hkak ai, pu ai ba ai amyu myu kata kaw nna, anhte lai di taw nga ai, hkawm sa taw nga ai ahkying ten rai nga mali ai. Ndai ahkying ten hta e, Karai Kasang a mungga hte e, anhte bai n-gun la lu let, shawng lam asak hkrung lam hta anhte matut hkawm sa na matu, Karai Kasang hte rau gara hku hkawm sa na, Karai Kasang hta kaning rai nna anhte manoi manat nna hkawm sa na ngu ai, Karai Kasang a mungga hta anhte n-gun la let, matut hkawm sa ga, n-gun la ga ngu nna, shawng nnan ga nhpaw hku nna tsun yu nngai law. Anhte Karai Kasang a mungga hpe e hkam la lu na matu, ja chyum mungga lahkawng hpe e hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 28, daw kaji 18 kaw na 22. Yaku gaw dai jahpawt jau jau rawt nna, shi bunghkum ai nlung la nhtawm, mahtan daw di nna jun da wu ai. De a pungding e namman ru bun da wu ai. Dai shara hpe Bethela ngu nna mung shamying da wu ai. Dai mare a shawng nnan na mying chyawm gaw Luza rai nga ai. Dai hta e Yaku gaw, ngai nye wa nta de ngwipyaw ai hte bai wa lu hkra, Yehowa nye a Karai Kasang tai nga nna, Karai Kasang shi ngai hte rau nga nga ai hte, ya ngai hkawm sa wa ai lam hkan e ngai hpe hkan pau let, sha na shat hte bu hpun na hpun palawng ngai hpe jaw a yang gaw, ndai mahtan daw di nna ngai jun ai nlung mung, Karai Kasang a nta tai na ra ai. Nang ngai hpe jaw ai mahkra hta na, htam shi hta na htam mi, ngai nang hpe teng teng jaw na ring ngai, ngu nna shaka dagam da wu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, daw kaji 5 hpe hti na nngai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na anhte ahkying aten hta e, ndai Karai Kasang a mungga hte anhte gara hku hkawm sa na ngu ai hpe anhte yu ai shaloi, ndai chyum daw lahkawng hpe anhte dinglit yu ai shaloi, Karai Kasang hte anhte lapran na tawn da ai ga shaka, ga sadi, ndai hpe e galoi mung sadi dung kangka ai hte, sadi dung ra ai ngu hpe anhte mu mada lu re. Dai majaw anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 hta Abraham hte Karai Kasang tawn da ai ga shaka hpe anhte yu ga. Abraham hpe Karai Kasang shi lata la nna, nang hpe ngai amyu kaba galaw shatai na, na a marang e masha yawng gaw shaman chyeju lu la na, nang gaw chyeju yawng a daju tai na lit dai, ngai shangun ai shara de sa su, nga na, Abraham hpe Karai Kasang lata la ai. Dai hte maren, Abraham mung Karai Kasang a ntsa tawn da ai ga sadi shi jaw ra ai. Nang hpe sha ngai nawku na, nang sha nye a Karai Kasang rai nga ndai, ngu ai hpe Abraham shi hku na ga sadi jaw da re. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 28 hta mung, mi sha hti mat wa sai, daw kaba 28 hta mung, Yaku gaw, ndai kawa Isak hte i kanu Rebekah a shatsam dat ai, shangun dat ai hte maren, i ndai Hpadan Aram ngu ai shi a mayu ga de, mayu kasha sa la na matu, ndai hkawm sa wa hkrun lam kata hta, ndai lam ka-ang kaw e, grai pu ba mat ai majaw, shi yup hkring sa ra ai. Dai yup hkring sa ai kaw shi bunghkum hkum da ai nlung, dai kaw e shi Karai Kasang hte e ga shaga tawn da na, ndai nlung hpe jun nna, dai kaw namman ma ru bun rai nna, Karai Kasang hte shi ga sadi, ga shaga galaw tawn da ai ngu hpe ndai kaw anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai Ningpawt Ninghpang laika hpe anhte yu shaloi, Abraham hte Karai Kasang hte tawn da ai ga shaga ga sadi, Abraham hte Yaku hte tawn da ai ga sadi, ndai hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang hte Abraham tawn da ai ga sadi ga shaga, Karai Kasang hte Yaku tawn da ai ga sadi ga shaga hpe, Israela amyu sha ni galoi mung hkan nang hkan sa ai majaw, n malap ai majaw, sadi dung ai a majaw, Israela amyu sha ni chyeju lu ai amyu tai ai. Karai Kasang shanhte hpe matsun da ai hte maren, shaga tawn da ai hte maren, chyeju lu ai amyu, chyeju daju amyu, shanhte tai nga ai ngu hpe anhte myi hta pra pra anhte mu lu nga re. Rai yang, ga shaga nnan hta e, Madu Yesu Hkristu hte shi a sape ni a lam hpe anhte myit yu ai shaloi, Yesu Hkristu shi hpang kaw hkan ai, shi tsawra ai shi a sape ni kaw nan mung, sadi n dung ai ni lawm ai, dai hte maren sadi dung ai ni lawm nga ai ngu hpe anhte mu lu hku re. Rai yang, anhte sadi dung ai lam ni hpe anhte myit yu ai, sadi n dung ai ni hpe anhte yu shaloi gaw, Yuda Iskariot gaw, shi a madu, shi hkan nang ai shi a madu, Yesu Hkristu a ntsa hta shi sadi hpyen ai, sadi run ai majaw, kangka ai sadi dung ai sape jahpan kaw shi n lu lawm mat ai ngu hpe anhte mu lu ai. Petru chyawm gaw, shi kalang mi, Madu Yesu Hkristu hpe masum lang nyet ai rai timung, hpang e kaja nan wa mungkan ga htum hkra, Madu Yesu Hkristu a ntsa hta ga sadi dung nna shi kabu gara shiga hpe shi hkaw tsun mat wa ai re. Dai majaw, ndai hpe e, anhte sape ni a lam hpe anhte yu ai shaloi, sadi n dung ai Yuda Iskariot a lam hpe anhte ndai gaw asan sha mu lu re. Dai majaw, sadi n dung ai, sadi hpyen ai, sadi run ai ni a hpang jahtum na wa ai lam gaw, hten run ai, hten za ai lam de rai mat ai ngu hpe anhte mu lu re. Ndai gaw anhte Stephen ni, kasa Pawlu ni a lam hpe anhte yu shaloi gaw, kaja nan Karai Madu Yesu Hkristu hta sadi ngang kang ai, sadi dung ai, kaning re yak ai hkak ai ten hta rai timung, shanhte a makam hpe n shamawt ai, n ashun ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ga sadi ngu ai gaw, jaw yang grai loi ai. Dai tim dai ga sadi hpe hkan shading shatup na matu grai yak ai ngu hpe anhte mu lu ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw, ndai ga sadi ngu gaw, pyaw ai ten hta pyaw pyaw jaw dat na, yak ai ten hta grai hten run roi ai, hten run mat wa chye ai lam rai nga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a sadi jaw ai lam, anhte nawku hpung hta, anhte makam masham lam hta, anhte dinghku hta, anhte gaw sadi dung ai ni nan rai ra ai. Rai yang she, sape kaja ni tai na, rai yang she, Yesu Hkristu jai lang ai sape ni anhte tai lu na re. Rai yang, ga sadi ngu ai gaw, jaw ngut jang, hkan shading shatup na matu, ga sadi jaw ai wa kaw lit nga ngu hpe anhte mu lu re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe hkap la ai, anhte hpung masha ni rai sai hte maren, anhte Karai Kasang ntsa hta ga sadi nga, nawku hpung hta ga sadi nga ai, tinang a dum nta hta anhte ga sadi tawn da ai. Dai majaw, nambat langai hku na anhte Karai Kasang a ntsa hta anhte sadi dung ra ai lam hpe anhte myit yu ga. Ndai gaw anhte Hkristan ni yawng a matu ahkyak dik ai, Hkristan ni hta manu dan dik ai, Hkristan ni hkan na matu Karai Kasang ra sharawng dik ai lam rai nga ai. Karai Kasang ntsa hta sadi dung ra ai. Htaw Ningpawt Ninghpang laika hta Mawshe hpe jaw da ai tara kanu 10 hta, ahkyak nambat langai, lahkawng, masum, mali hta e, Karai Kasang hte anhte lapran hta tawn nga ra ai sadi sahka, anhte hkan nang hkan sa ra lam re ngu hpe mu mada lu re. Dai majaw anhte Karai Kasang hta tawn da ai anhte a ga sadi ga sahka i Karai Kasang hta lai na, kadai hpe n nawku na ga ai, kadai hpe anhte n jaw jau na ga ai, ngu ai ga sadi, ga shaka anhte hkan ra ai. Rai majaw, anhte ya dai ni na ahkying aten hta e, anhte a nawku jawng ni, nawku jawng ni hta anhte n lu nawku ai. Rai timung, anhte Karai Kasang hpe anhte nga ai shara kaw nna, anhte dum nta kaw nna, anhte online hku nna, anhte Karai Kasang hpe lu nawku ga ai. Dai majaw, ndai zawn re na i, Karai Kasang hpe nawku jawng kaw she lu nawku ai shaloi she, anhte sadi dung ga n re ai. Tinang nga ai shara kaw, Karai Kasang a ntsa hta anhte sadi dung nga na matu, grai ahkyak ai ngu hpe anhte mu lu ga re. Dai majaw, dai ni na aten hta gaw, nang ngai n nga, yak ai hkak ai ahkying aten re, zaibru jang kaw hkawm lai taw nga ai ahkying aten re, pu ba nga ai ahkying aten re, ndai aten hta Karai Kasang ntsa hta anhte sadi dung na ahkyak ai. Karai Kasang a ntsa hta anhte sadi n hpyen hkrup na, grai maja ra ai, sadi ra ai aten re. Yaku shi yup rawt wa shaloi Karai Kasang hpe jaw da ai ga sadi ga shaka hpe shi hkan nang ai majaw, dai ni Israela amyu sha ni chyeju wunli lu ai, galu kaba ai amyu tai ai. Dai ni anhte ndai yak ai ahkak ai ahkying ten hta Karai Kasang hte anhte tawn da ai ga sadi ga shaka hpe anhte hkan nang hkan sa rai yang, nang ngai anhte mung galu kaba ai, chyeju hkan ai ni anhte tai lu na ra ga re. Dai majaw, sadi dung nga nngai, sadi n hpyan nga nngai, ngu ai hpe madun na aten gaw yak ai aten re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai ahkying ten hta anhte Karai Kasang a ntsa hta anhte sadi dung nga ga, matut nna anhte nawku hpung a ntsa hta anhte sadi dung nga ga. 2019 ning a KBC a ga baw rai nga ai hkalup makam hte nawku hpung hta sadi dung let kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hpe bai myit dum ai. Dai nawku hpung hta anhte sadi dung ra ai. Nu wa ni, dai ni na ahkying ten hta anhte nawku jawng n lu sa ai, nawku jawng n mai sa mat ai aten, ndai zawn re aten hta, anhte nawku hpung ntsa hta anhte sadi dung ra ai, sadi galoi mung anhte matut nga ra ai. Hpa majaw, dai ni anhte nawku jawng n lu sa ai majaw, anhte online mungga ni, Facebook kaw na lu madat ai, YouTube hkan na lu madat ai, social media hkan na anhte online mungga ni hpe aloi sha anhte lu madat ai aten re. Ndai zawn e online mungga ni hpe madat ai shaloi mung anhte lata na madat la chye ra ai. Tinang a nawku hpung, tinang a makam ru di, theology bung ai, wuhpung wuhpawng bung ai, ndai zawn re hpe lata madat la chye ra ai. Ndai zawn re gaw lata madat la shut ai shaloi gaw, nang sadi hpyen ai wa tai wa na, makam, na makam ni, na a hkam la lam ni, n di n da, kangyi kanga rai wa shaloi, na nawku hpung a ntsa hta nang sadi hpyen ai ni anhte tai wa chye ai. Dai re majaw, Karai Kasang mungga hpe anhte online hku na madat hkam la ahkying ten hta mung anhte lata la na anhte chye madat ra ga ai, ngu hpe mu, ahkyak ai, ngu hpe anhte mu mada re. Matut na anhte hpung masha shada da anhte kanawn mazum ai lam hta mung anhte sadi dung nga ra. Dai ni gaw anhte nawku jawng n lu sa majaw, anhte ni i fellowship shada da kanawn mazum na aten anhte n lu masai. She nga hkra rai timung, anhte shada da limit ndai pe 3 i, mita 1 mi gang na anhte dung ra ai, hkawm ra ai, ngu tara anhte kaw du wa sai. Rai yang, anhte hpung masha ni shada da kata na, anhte kanawn mazum ai lam, anhte shada da kata na anhte kanawn mazum ai lam hta anhte grau na ngang kang na lam hta gaw, ladat langai sha nga ai. Dai gaw anhte ndai zawn re yak hkak ai ahkying ten hta, shada da akyu hpyi ya hkat na, shada da tinang lu ai hta na, garan jaw hkat na, garan lu sha hkat na, ndai zawn re aten hta, ndai zawn re magam bungli galaw ai a marang e, anhte shada da n mu hkrup hkat, n hkrum hkat ai, shada da rau n lu hpawng de rai timung, anhte shada da kanawn mazum ai lam hta grau na ngang kang wa, grau na sadi dung wa, grau na anhte lapran hta hkak wa ai, kanawn mazum ai lam anhte lu la mai nga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, kamsham ai hpung masha ni shada da n-gun jaw hkat, karum hkat, lusha garan hkat na, ahkaw ahkang gaw ndai ten hta anhte lu nga ga re. Ndai zawn re magam bungli galaw ai marang e, anhte shada da grau na hku hkau lam mung, grau na mahkri shawn ai lam mung, ngang kang wa na lam anhte lu nga ga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Hkristu ra sharawng awng ai gaw, Karai Kasang hta nawku hpung hta, tinang a makam masham hta sadi dung nna kangka ai sape hpe Karai Kasang ra sawng awng re. Dai majaw, ndai mungga hte maren, i dai ni na anhte hkrum katut nga ai, ndai mayak manghkang tsin-yam hta e anhte lai di ai shaloi, i Hkristu hta sadi dung kangka ai hte sape kaja tai let anhte lai di ga, ngu na ndai mungga hte yawng hpe n-gun jaw ga saw dat ai law, grai chyeju kaba sai.